Lolu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC kwantonga ziyadume eRhawutini nazo eziphambili ngale nhlwa. A young life filled with promise. Though his time with us at Output Family was short, his life mattered and his memory will live on in our hearts. Ibile unqunguphalo ngethuba kubanjwe inkonzo zesingcwabo zabanye babafundi kwabalishumi elinesine abasweleke kwingozi yeteksi nesigadla eVanderbijl Park ngomvulo. We go to Davos because we're preparing for the ANC Lekgotla, the Cabinet Lekgotla and SONA. Kulindeleke ukuba igqugula lesigaba se-ANC lithabatha amanyathelo okusebenza phezu kweenjongo ezintandathu ezibaluleke iJanuary 8th statement. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphuzisanga maseko mandikawulendi warhuqa. Kubanjwe inkonzo zesingcwabo zabanye abafundi kwabalishumi elinesine abasweleke kwingozi yeteksi nesigadla eVanderbijl Park ngomvulo. Enye inkonzo yesingcwabo yabazalanayo ibanjelwe eZone 14 esibuke ngeVaal yaze eyomnye umfundi obefunda ugrade 1 yabanjelwe eVelkom eFreystata. Phehelo was this child who was loved by everyone because of his respect. Lesego was a precious gift, a young life filled with promise. Zitsho njalo zizityanda igila inqununu zabantwana abaphuma kusapho olunye ababeyingxalenye yongquzulwano lwesithuthi sabafundi nesigadla noluthe ngomvulo lwashiya isizwe sithe nqamalala kukwehlukanisa inyama nomphefumlo kwabalishumi elinesine. Kambe ke uluntu lwaseSebokeng belombethwe bubunzima emagxeni ngeqala ugqwala emswaneni nabafundi namalungu entsapho ukuthi ndlelantle kule serho sefatsa obeneminyaka esixhenxe noPhehelo Matawu obeneminyaka eli-18. Phehelo very bubbly. Akere wa bona ska bona di-band na letsa phala strong asekhoaka. Very bubbly, very straightforward. Sona le mme wa hae. Kananjalo inqununu kaBhotlale Hlonolofatso likekela obeneminyaka emithandathu kwinkonzo yokugqibela yakhe kweli eVelkom eFreystata ukhumbule ukuphangalala kwengqiqo yakhe enkalo zonke. The character of her, she resembled a leader. Even in class, she was the bright amongst them. Lo gama nosapho lukaBhotlale lubabaze ihambo yakhe biseyicacisa ukuqaqamba leyo ke yintsingiselo yegama lakhe bakwathe mazanethole ngenkxaso nothando. The support we do get from the government, from the school, we appreciate that a lot. Ukanti ke nabanye abantwana abane uSibongile Madonsela uBuhle Rhadebe uLiano Muyiloya noNaledi Motsapi bakwabanjelwe inkonzo zokugqibela kwelimiweyo namhlanje. Kunjalo ngomso iseza kuba zezinye intsapho zikhulula ilifu elithela zongamela ngesaquphe ngenkonzo ezithi nokuba kubuhlungu mayiphumle ngoxolo lemiphefumlo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kusenjalo le nhlekele yengozi eVanderbijl Park yesithuthi sabafundi ehle ngomvulo kule veki ibeke phansi kweliso elibukhali inkqubo yothutho lwabafundi. Eminye imibutho ememelela ukuba kubekwe imithetho engqingqwa kwinkqubo yothutho lwabafundi kwaye urhulumente ahlaziye umthetho okhoyo olawula le nkqubo.
700,000 abafundi kweli abaxhomekeke kwinkqubo yothutho lwabafundi, ngelixa abanye abafundi besebenzisa izithuthi zabucala ukuya ezikolweni. Kungoku nje kukho inkxalabo ngokhuseleko lwabafundi abasebenzisa inkqubo yothutho lwabafundi kulandela intlekele yengozi yaseVanderbilt Park nesube imiphefumlo yabafundi abali-14. In this case, every single safety net failed. Legislation failed with the loading of children in vehicles. Enforcement failed. We need more visible policing on the road. The vehicle loading failed. There were more beings on that vehicle, in that vehicle, than there were seats and seat belts. Umgaqo-nkqubo kazwelonke wenkqubo yezothutho lwabafundi ujoliswe ekuqiniseni ukhuseleko lwale nkqubo. Nangona kunjalo, iingcali zinenkxalabo ngento ezithi zizikhewu ezisafuna ukunika ingqwalasela kulo mgaqo-nkqubo nokungabikho ngxamiseko kwabasemagunyeni ngokumiliselwa kwalo mgaqo-nkqubo. National policy does indicate that there must be clear markings in terms of the transportation so that we can see it is not a normal taxi, it's not a normal minibus taxi, it is only for scholar transportation. We also find a gap in terms of the vetting of drivers. Ukusweleka kwaba bafundi bali-14 kwintlekele yengozi kubonise mhlophe izinga eliphezulu labaqhubi bezithuthi abathe qolo besophula imithetho yendlela. Ukanti urhulumente ugxekwa kabukhali ngongathathi manyathelo okuthintela iziganeko ezikumila kunje. As government, we can remove, regulate, inspect, charge and all. But there's an element of personal responsibility that then comes upon anyone who chooses to get behind the wheel. Kungoku nje imibutho yohlukeneyo ithi iza kuqinisekisa ukuba kumiliselwa ngokukhawuleza imithetho ezakuthintela ingozi kule nkqubo yothutho lwabafundi. Ukhuseleko lwezothutho lithathe indawo ephambili KwaZulu-Natal ngokwamkelwa kophuculo olutsha kwezobuchwepheshe lisebe lezothutho kweli phondo uqinisekisa ukhuseleko lwabantwana besikolo. Umphathi wezothutho KwaZulu-Natal uMnumzana Siboniso Duma uthi le nkqubo ivumela ukubeka esweni kwezithuthi ezibhengezwe njengezingafanelekanga ukuba zihambe endleleni kunye nabaqhubi abophula umthetho. Isebe lezothutho kweli phondo lithi iphulo labo lika Operation Chanela ligxile ekuqinisekiseni ukuba akusayi kubakho umntwana wesikolo ophelelwa bubomi. Ukusukela ekuqaleni kukaJanuwari, amagosa ezendlela aye aqinisa umsebenzi wawo ehlola kanye izithuthi ezozithutha abantwana besikolo abalikamva leli loMzantsi Afrika, kwaye kuza kuthi kangoku ziphantse zibe ngama-200 izithuthi ezithe zahlolwa ze ezingama-33 azaphumelela kolu hlolo. Mungabheka ukuthi kule moto ezo-63 ezingazange ziphumelele ingoba lezo zisangaphansi kwesandla sethu, siyaziholela inyanga nenyanga njengoba u-service provider nje. Kodwa ke bakhona futhi nalabo abanye abagunyaziwe ukuthutha izingane abahambisa izithuthi kodwa abangekho bona kuhulumeni. Isikolo samabanga phakamileyo iLuthuli eMthwalume kunxweme olusemazantsi KwaZulu-Natal sinabafundi abangaphezulu kwe-1,700 uninzi lwabo oluhlala kumgama weekhilomitha ezili-10. Esi sikolo siphumelele ngomyinge ka-84% kunyaka ka-2025. Kungasiza ukuthi sithole i-provision ye-scholar transport. Lokho kungasiza kakhulu ngoba zingakwazi ingane ukuthi zifike esikoleni ngesikhathi. Isebe lithi lisebenzise izigidi ezingama-300 kuhlahlo lwabiwo-mali lokwakhiwa kwendlela kuncedisana nesebe lezemfundo ngezothutho kubafundi. Isebe lezothutho lithi kufuneka imali engange-1.6 billion ukubonelela abafundi ngezothutho. Ukanti ziyanda izimemelelo zokuba kuqiniswe imithetho elawula inkonzo yezothutho lwabantwana besikolo kwaye beqathi ingaleyo mthetho kwizaphula imithetho kwindlela zeli. Ukulandela ingozi emasikizi esube imiphefumlo yabantwana besikolo abali-14 abanye bonzakala eVanderbilt Park. Ukuthathela enzulwini ngalomba sikhwebe ingcali kwimiba yezothutho uMnumzana Lungile Mabhece. Masikubulise sikwamkele Mnumzana Mabhece. Khawutsho ibaluleke kangakanani imithetho engqinqwa kwicandelo lothutho labantwana besikolo kwaye ucinga ukuba lingalawuleka ngempumelelo elicandelo? Ndiyabonisa nami kuwe msasazi nakubabukeli. Libaluleke kakhulu
uqiniswa kwemithetho because i-future yesizwe abantwana abanjiswa siskola transport and lingalawuleka xa kunokuthi kuqiniswe ukusetyenziswa kwemithetho because imithetho ikhona but ke ikhona engekafakwa i-applywe ebhaliwe iyabhalwa as far back as 2009 but imele nje uba kwenza inotice kuthiwe iyaqala ukusebenza eminye ikhona yona. Khawutsho abazali bona bangadlala iphi indima kulomba? Abazali kumele bafundiswe ukuba iskola transport sifanele sibe yi-transport esafe ukukhwelisa abantwana and imoto zakhona zibe roadworthy, bangakhuliswa ezivenini nasezibhuthini zemoto nakwiimoto ezikekeleyo, zibe roadworthy. No drive abakhona babe ne-PDP, i-PDP yakhona ibe ye-relevant kuthiwa yi-category P eyona irelevant for public for conveyance of passengers, not just PDP. Khawutsho sibona ukuba urhulumente ndingakubetha ngemlonyeni. Khawutsho sibona ukuba urhulumente ugushuzwa xa kukho ingxaki, manyathelo mani angathathwa ukukhusela izithwakumbe ezikumila kunje zingenzeki? Kukutrainwa kwamapolisa as particularly ama-traffic cop nokudilwa noba ku-addresswe into ye-corruption because ezi moto zidlule emapoliseni yonke le mihla but ziyahamba, uyazibuza uba kutheni zizabe zisahamba. Amapolisa befanele uba azibambile asuse endleleni, so kufanele uba kuqiniswe uku-aplaywa komthetho, both i-National Road Traffic Act ne-National Land Transport Act zombini atreyinwe amapolisa nakwizinto akufanele uba azijonge nendlela yokuzijonga. Khawutsho kuvakala ukuba ilayisenisi yomqhubi ibiphelelwe kulo nyaka kupheleyo, imibutho yeteksi ingaqinisekisa njani ukuba oku akwenzeki? Lolu bhuxanduva lungathathwa yile mibutho. Imibutho yoonoteksi ibifanele uba ine-register for each member yayo, ene-register yoodriver nee-drivers license zabo nee-PDPs nee-expiry dates, bafumane i-reminder. Ngoku sekulula, ungathumela ne-SMS or i-WhatsApp ngexesha lorenewisha ukwenzela uba kungabikho mntu olibalayo. Izitsholo ezijongene nomqhubi and the code of conduct iqinisekiswe, i-applywe very seriously uba xa ulibele ungayirenewishanga uyakhutshwa as a member. Khawutsho ke ngamafutshane, izitsholo ezijongene nomqhubi wale teksi yeshwangusha ziquka ezili-14 zokubulala, ezintathu zokuzama ukubulala. Zifanelekile okanye zonele ezi zitsholo? Ezi zitsholo ndicinga uba zifanelekile but zifanele uba zongezwe because ii-charges nje zidilishana nento yokusweleka nokulimala kwabantu, azidibanisi nendlela yokuqhuba. Asiva kuthethwa nange-compliance yemoto le endleleni. Kuyabonakala futhi ukuba indlela ebeqhuba ngayo nendlela ebe-overtake ngayo, zonke ezaa zinto zifanele uba ziyipati ye-charges over and above ukulimala kwabantu nokusweleka kwabo. Sibaba ngazo zozibini kwisisele senyathi kumthetho wezendlela uMnumzana Lungile Mabhece. Ngoku masithume umntwana evenkileni. Sikawule siwahuqa kulindeleke ukuba igqugula lesigqeba esiphezulu se-ANC liphumeze ukufezekiswa kwemiba emithandathu engundoqo eyadakanca kwingxelo yomhla wesibhozo kule nyanga iJanuary 8 statement kutsho. Le ndibano ibaluleke kakhulu njengoko kujongwe kunyulo lomasipala kwaye iza kuqulunqa inkqubo yomgaqo-nkqubo ye-ANC kurhulumente. Ilikghutla yokuqala kulo nyaka yesigqeba esiphezulu se-ANC ibonwa njengebaluleke nangakumbi kulo mbutho kangangokuba intloko eqhuzula iintambo kulo mbutho ayiphumelelanga kwingqungquthela yoqoqosho lwehlabathi i-World Economic Forum ngabamarhanuka. We go to Davos because we're preparing for the ANC Lekgotla, the Cabinet Lekgotla and SONA.
ukuphucula korhulumente wasekhaya kunye neenkonzo ezisiseko, ukugxabhagxabhisa inguqu kwezoqoqosho, uhlumo oluxhanyelwa ngumntu wonke nokudalwa kwemisebenzi kunkqenkqeza phambili. Kananjalo nokulwa nolwaphulo-mthetho, urhwaphilizo nokwakha uMzantsi Afrika wabantu bonke ngeengxoxo zesizwe, ukwakha iAfrika engcono kunye nehlabathi elingcono nako kuya kuba ngundoqo. The Lekgotla is going to be focusing on how do we put the statement and the 6 priorities into action. It's going to address local government. Umhlalutyi wezopolitiko uthethe wenjenje. What we see is what I normally refer to as state authenticity, whereby the party makes us believe that it is busy with the renewal agenda. Ngokungafaniyo nakwelixa langaphambili apho i-ANC binenkxaso ngesininzi nalapho izindululo ezithathwe kwilirhutla beziba likhubalo kwiinkqubo zikarhulumente. Kweli tyeli kufuneka yonke imibutho ephantsi korhulumente wobumbano, i-GNU, ivumelane ngezindulo zikarhulumente. Kulo nyaka 2026 ilirhutla ye-ANC iza kuqala ngoMgqibelo ize iphele ngoMvulo. Uluntu kumasipala uMbhanqa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni luqubisana nocimicimi wombane nobangela ukuba uluntu lungabi namanzi. Indawo eziliqela eGqeberha zebumnyameni emva kokuwa kweepali zombane. Lo cimicimi kwachaphazela impompo kwindawo zokugcina amanzi kamasipala. Ngelixa kubuyiselwa umbane uthunyelwa iitraka zamanzi kwezi ndawo. Nangona kunjalo abahlali bakhalazela ukungabi nalwazi lokuba zindawoni ezi traka. It's actually affecting us worse because I have 2 children at home. They need to wash, they need to drink water, and we need to do the dishes and stuff like that. Pull the chain. Like we've been struggling for 2 or 3 days, and this is like affecting me huge because I'm struggling all over in different areas. Truck keep on not being there, or the water's being closed because the pumps and all that stuff. Lo masipala uMbhanqa uthi usebenza imini nobusuku ukubuyisela umbane. Ukwaqalise nokunciphisa umthwalo embaneni logama engekabuyi umbane. Well, in terms of the water outages, we are trying to find ways of lessening the consumption, and the areas that are still affected, your Kapeka, Rowland Park, and part of Green Bushes have been without water, but we are deploying trucks every day so that there's access to water. And we are of the view that we will find a solution. Umasipala ukhuthaze abahlali ukuba babe nomonde njengoko iingcali zisebenza ekubuyiseni umbane kunye namanzi. Kwiindaba ze-SABC ndingunandipha Platyi eGqeberha. Ukade njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intetheleli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani ukusicacisela ngokungoneliseka okukhulayo kwabavelisi be-content kumakhasi onxibelelwano njengoko iSARS iqala ukurhafisa ingeniso efunyanwa kwi-intanethi kuquka izivumelwano nee-brands kunye nengeniso evela kumaqonga ehlabathi afana neFacebook kunye nezizathu zokuba kutheni aba bavelisi besithi le ndlela ilunganga. Masikwamkele Mqadi, khawutsho bathini abavelisi be-content mfundini? Eyona nto bayibeka phambili nento ebangela okokuba lo myalezo kaSARS ungamkeleki kubo kukuba besithi bona imali abayifumanayo okanye ingeniso abayifumana online ayithanga xhaxhe ngendlela ethi according to bona uSARS angade abathathele imali. Uzawukhumbula kudala phele besingenayo lento kuthiwa yi-digital economy. Ngamanye amagama i-digital economy yila economy ibhatala abantu abenza umsebenzi online. That is why kwamanye amazwe phele afana neAmerica aba bantu sibabiza ngoba zi-content creators okanye i-influencers bebizwa ngokuba zi-online workers ngoba ngabasebenzi. Umthetho ke uclear ngulo usetyenziswa nguSARS uthi nawuphina umuntu wase-South Africa osebenzayo akukhathalisekanga ingeniso yakho noba ingayi-10 rand kodwa funeka uyibhatale i-tax le ibhatalwa ngumntu wonke. Aba bantu ke benza imali nanjengoba ubutshilo ngalaa nto yowupartnerisha okanye wokokhwa ubudlelwane kwakunye nee-brands nge-social media posts zabo abaziposta ku-social media ingangu-Instagram, Facebook or Twitter nayo nayiphi na basapotwa okanye kukho ii-advertisers ezi basapotayo ezibaxhasayo ukubhatala bona
kweza content. Kodwa ke Bhele into ebalulekileyo apha kukuba esifuneka siyiqaphele le tax abanye abantu badla ngobuza ukuthi iyaphi le mali ye tax. Le tax kufuneka sikhumbule ukuthi urhulumente ubhatala aba bantu sibabiza ngoba zi-public servants, abantu abanceda mna nawe. Aba bantu Bhele sibafumana ezintolongweni, aba bantu Bhele sibafumana ezibhedlele kwakunye nezinye indawo zikarhulumente ongathi uzicinge. Uyi-content creator uhleli kuloo ndawo kuyo, ngenye imini nawe uzazifuna ezi services zika-government zifana nezibhedlele, ngenye imini uzayifuna noba yi-service enjani na. Yile nto ke urhulumente athi kubo mababhatale le tax njengawuphina umntu ophila eSouth Africa Bhele. Shoshubeko Mpundumza ityebanga iteketeke. Coma kuphela. Umbengo mnje ucima umlilo masikhongozeleza ngomso ngesizulu. Debe licelisayo idlani yabile ningophusi.